Ini fungon abo road satpara abo satpara wo kelayo abo ke PMJSY abo fungot cini borok oro na nuk like nukha je kam khai kelang mana bo hamya abo nuguino oro ito khuri nai lekha it khuri nai mani pore sung abo jungto ani ang ji ব্যক্তিগত ko ani expense ya sih. Hai pano abo expense kiri pano, obigota kiri pano abo kisah bujina nih bagi nai maseng ka punya bo. Au PMJSY hingga abo central nih samwng abo hingga PWD ya, state nih ya. Hingga abo to ting no borok khai kelang ka, hingga abo khai kelang mani borok budoi sagna. Technical tamo kuno dasa. Technical gone chemical mix. Chemical. Disturbed false. Omo hai ke borok salangka. Enggak tabu enggak kok kau bose. PMJSY enggak abo central government nayo. Enggak borok campaign mani pore bo abo central government no nai. Borok campaign mani pore borok bill maya. Amo ani je jana mote. Enggak bang central ni kasih party finai. Central nih kan NQM apati rok khai nai o kamki sothik dang kha ngya borok phai jasai khai nai borok inkori khai payo khai mani pore o kam ngya ko ni borok sui kalang kang kang borok kundini bil mangla angni jibo bo chaitok nai bahai ke obo samwng 2 number engkha na 1 number na 2 number anto experience kare putike khai kalang obo jaga khabo jaga bo abo hingga satpara bo abo budoi satpara lama phano abo to chauposta tu satpara hingga hai pano abo to buthagri ri jaka samwng tak khai kudi nei nai abo 2 number nuguino hingga tabo asuk lagator samwng khai phekya tabo o samwng op khai tori rekha jodi abo 2 number khayung hangkai abo butaisa bo mahai ke khanya ni abrok no kok masalah nya obno to jung action hanai no obno to action hanai ta kaisa ngangkai aro ol mandai thaplok phang PWD road to ol mandai thaplok phang PWD road to nolbogla jara abo খুব lama kaham dong abno bo obor nugui nai abno se visit ma khaisiu abno thang visit khaimano খুব kaham ka khaika aro kuno aro mosla tosla sakao je ko mosla ri mani abo riasini no jeng thangi nai abo no a mosla naki romui nai jodi mosam man kangka abo narikara ladu khaima hai am hai ke mosam jodi duli ma kangka abo mosla thik tongo hinonga ka ba hai ke bo duli nai ka abo thing tongo ar buse rojana nai na abo bo nai ka rojama bo thing tongo aro to chini engineer aro executive bo nai kolino samung sak thari nai khlai tongo aro thing tongo PWD route aro khlai tongmani kintu mo hangkai chini mote hangkai mo thing jagya angni jibo bo phai kota bo mokol bai thang nai phekya nai phaya koi nai le mane abo yang hasingcha bai bo nas nangya aro jodi loot gari rok phai nai hasingcha garing thong it garing thong phai jodi yang tei kinar tei khe jodi thang hangkai abo chep tangi nai fersa jak ngai nai blap sak kak nai jat ama hai system ngi tongka obon tui nai jat obon je lama haime ta sang abo ke sabai kok salai nai abo ta uje abo to PMJSY central government ne abo ni sabo tong abo mana SDU ba executive engineer tabo ke tapsu jaka bodo khon tonai wala tapsu jara to apato bodo এরপরে নাই না থানাই থাইসিংও সামানেও থাইপেল ফাংনা আবকে কোনো কেবং মতো তো তো কেবং মুকুর আবকে কাহাম খালাই দङ आं निजेबो थांनायखा आरो साक थारिनाय आरो एक्जिकिउटिभ इन्जिनियार नाय